Si el departamento de Caldas afronta la primera temporada de lluvias del año 2020, esta temporada de lluvias irá hasta la primera quincena del mes de junio del presente año. O sea, todavía tenemos un mes de lluvias intensas. El IDAN ha pronosticado que el pico más alto será para finalizando el mes de mayo. La recomendación que estamos dando desde el gobierno de Caldas es a las personas que están en su vivienda hacer un refuerzo de la cubierta de la vivienda, fijar bien las tejas a la estructura de la cubierta, hacer un mantenimiento preventivo de canales, de bajantes, con el fin de garantizar que las aguas lluvias sean evacuadas rápidamente. También hacer una limpieza de invernales, de recámaras, sumideros en las vías, con el fin de evitar inundaciones en zonas urbanas principalmente. También evitar arrojar basuras a las calles porque pueden colmatar esos sistemas de manejo de agua superficial y generar inundaciones en zonas urbanas principalmente. Si vivimos cerca a zonas de fuerte pendiente, evidenciar si hay desplazamiento de árboles, inclinación de árboles, agrietamientos, fisuras, afloramientos de agua, con el fin de dar un aviso oportuno a las autoridades, con el fin de hacer una visita técnica que garantice la estabilidad del sector. Si vivimos cerca también a zonas de ríos y quebradas, hacer un monitoreo permanente de los niveles y la turbidez del agua, con el fin de evidenciar si hay represamientos en la parte superior de la cuenca, o por el contrario se pueden presentar inundaciones en zonas aledañas a nuestra vivienda. La recomendación es que estemos atentos, que estemos preparados para cualquier situación que se pueda presentar relacionada con la temporada de lluvias en el departamento de Caldas.